Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv kuj rov qab muaj lub sij hawm yuav los tham dab neeg Vaj Ncuab rau peb sawv daws tau mloog txuas ntxiv los yog txuas ntu ob mus li ib pliag tom ntej no. Yog li kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, nej cov uas tos tos Vaj Ncuab nyob rau ntu no, es nej yuav tig los nrog kuv koom thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus, saib nyob xws li Vaj Ncuab ntu no kuv ho yuav muab tham tau txawv txav los tias muaj kuab txaus ntshai mus zoo li cas. Txawm nyob rau tag kis ntawd ces Vaj Ncuab nws txawm cuab tib ntxo tawm hauv lub zos Pub Thawj ntawd. Thaum no Vaj Ncuab thiaj txawm daws kiag tau nws tus xob nees, nyuam qhuav cab dhau kev tuaj rau puag sab tim roob tim no, mas tuaj tim zos tim no ntsia ntsoov rov qab mus rau tim lub zos Pub Thawj, mas yeej tseem hnov neeg tham nroo nroo thiab tham ntsuag qees nyob rau puag sab tim lub zos Pub Thawj tim no tuaj. Txawm nyob rau tag kis ntawd tus tswv zos tuaj pom tus neeg uas nyob rau nag hmo Vaj Ncuab thiab tus yawg Phob Maj nkawd tau siv nkawd tej txuj ci khawv koob ua rau tus txiv tsev Pub Thawj no tau tag lub neej nyob rau saum nws lub tsev ntawd. Ces tus tswv zos thiaj li txawm noog yawg Phob Maj tas los Phob Maj kuj tsis paub thiab. Ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv thiaj hais tias, nyob rau nag hmo thaum yuav tsaus ntuj ntawd, mas tau pom ib tug txiv neej Hmoob hnav ib ce khaub ncaws muaj lub tsho loj ntev ntev, thiab sia rawv ib rab ntaj ho ntoo ib lub kaus mom dub nciab npog tag nrho nws lub ntsej muag yeej tsis paub yog leej twg li. Nag hmo thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces peb yeej pom tuaj hla kiag hauv peb plawv zos dhau rau nram no lawm. Thaum no los cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv ib co txawm qhia rau tus tswv zos Pub Thawj ntawd hais tias, hais txog tus txiv neej uas nag hmo thaum tsaus ntuj tau tuaj hla hauv peb zos ntawd, ces yog nws pw nyob rau ntawm lub tiaj sub puas uas muaj lub tsev pheeb suab no. Nws tus xob nees ces nag hmo nws muab khi rau ntawm lub tsev nqeeb ntawm no. Thaum no ces tus tswv zos thiaj txawm txhib tau muaj li plaub tsib tug tub hluas nyob rau hauv lub zos ntawd, thiab hais rau lawv sawv daws hais tias, nej plaub tsib tug tub hluas ntawm koj nrog rau ib co txiv tsev uas loj khov kho, nej yeej meem npaj ib leeg ib rab phom kom khov kho, cia li raws tus txiv neej Hmoob no saib nws mus rau qhov twg lawm. Nyuam qhuav ib pliag zoj no xwb thiab nws tus hneev taw nees nyuam qhuav tawm tshiab tshiab xwb, kuv xav hais tias nws yeej mus tsis tau deb, tam sim no heev kawg los nws tsuas mus txog rau sab roob sab tid xwb. Nej cia li maj ceev nrooj mus puav kom tau nws kev thiab coj nws rov qab los lees lub txim uas tua neeg nyob rau ntawm no tso. Thaum no ces tus tswv zos Pub Thawj no thiaj txawm hais rau cov tub hluas thiab ib co txiv tsev, lawv muaj li tsib rau leej mas tib co loj siab ntshua thiab dub tawv tsawv, ib leeg tuav ib rab phom mas ntev luaj nkaus li ib yag npab ntawd. Thaum no cov txiv tsev thiab cov tub hluas Pub Thawj lawv yuav npaj tuaj mus raws Vaj Ncuab no, tiam sis lawv saib zoj ntxim li Vaj Ncuab nws yuav caij nws tus xob nees lawm, thiab Vaj Ncuab nws yuav taug kev ceev heev, ces lawv thiaj txawm nrhiav tsuag tsuag tau muaj li peb tug xob nees. Thaum no ces thiaj txawm txhib kiag peb tug tub hluas Pub Thawj uas loj siab ntshua ntawd, kom lawv caij peb tug xob nees ntawd ua ntej ho muaj peb tug txiv neej, lawv mam li tuaj ko taw tuaj thiab mam li lawv qab tuaj. Thaum no ces peb tug hluas Pub Thawj ntawd thiaj txawm daws kiag tau peb tug xob nees, caij heev lawg taug kev tuaj mus lawm. Ho muaj peb tug txiv neej Pub Thawj ces lawv txawm tuav ib leeg ib rab phom maj mam taug kev tuaj ko taw tuaj. Thaum no ces Vaj Ncuab nws txawm cuab tib ntxo tawm hauv lub zos Pub Thawj ntawd mus txog rau sab roob puag sab tid xwb, ces txawm nto kiag rau tim lub laj roob tid mas nws ua ib lub vuas hav thiab ua ib lub tiaj nra uas loj thiab dav heev, ces txoj kev txawm tiaj tiaj xwb. Thaum Vaj Ncuab nws tau dhau kiag ntawm lub laj roob ntawd ces Vaj Ncuab thiaj txawm daws kiag tau nws tus xob nees uas yog nws cab taug kev ntawd, muab txoj hlua kauv tsuag tsuag thiab Vaj Ncuab thiaj txawm nce kiag saum nws tus xob nees, ces txawm caij heev lawg taug kev tuaj mus lawm thiab. Vaj Ncuab nws txawm caij nws tus xob nees tuaj muaj li ib tav su nkaus. Thaum no ces txawm tuaj txog rau ib lub tiaj nra uas muaj cov hav nqeeb thiab hav nyom ntsuab xiab ntawd rau puag tid. Thaum no Vaj Ncuab thiaj txawm muab nws tus xob nees daws maj mam tso noj zaub taug kev, ho Vaj Ncuab maj mam lawv qab, hnav ib ce tsoos tsho uas yog cev tsoos tsho Hmoob qub qub thiab yog ib lub tsho loj ntev ntev, thiab tseem ntoo ib lub kaus mom lev dub dub. Thiab Vaj Ncuab nws tseem npog nws lub ntsej muag lawm ces tej neeg yeej tsis pom hais tias Vaj Ncuab lub ntsej muag zoo li cas li. Thaum no Vaj Ncuab nws txawm tuaj muaj li ib tav su nkaus ces nws tus xob nees liab tshaib plab heev. Vaj Ncuab thiaj tab tom muab nws tus xob nees liab daws tso noj zaub taug kev, ho Vaj Ncuab maj mam tuav txoj hlua ua tus xob nees liab ntej xwb. Thaum Vaj Ncuab tab tom cab nws tus xob nees noj zaub taug kev ntawd, Ua cas Vaj Ncuab nws txawm ua tib zoo mloog no, hnov nws lub pob ntseg nyob rau sab xis txawm tib co nce toj thiab tib co rov qab nqis hav. Thaum no yog qhia tau hais tias muaj neeg phem tab tom yuav tuaj ze ze rau ntawm Vaj Ncuab ib thaj chaw ntawd. Ua cas thooj txhij tam sim ntawd xwb ces Vaj Ncuab nws txawm hnov nws tus xob nees txawm tshuab plig pleg muaj li ob peb teg thiab hee kiag tam sim ntawd. Thaum no txawm hnov kiag peb lub suab nees hee lawg nyob rau sab roob sab tid, uas yog ntsia ntsoov ze ze muaj li ib ntsug muag ntawd xwb. Vaj Ncuab thiaj txawm nres nroos thiab lem kiag mus saib rau tom qub qab no, ua cas txawm pom muaj peb tug tub hluas pub thawj mas dub tawv thiab doom tawv tsawv, tuav ib leeg ib rab phom mas ntev luaj li ib yag npab ntawd, thiab caij peb tug xob nees taug kev tuaj. Thaum lawv peb leeg tuaj txog kiag rau ntawm Vaj Ncuab xwb ces lawv txawm vij vog thiab mus thaiv kiag rau pem hauv ntej lawm. Yog li thaum peb tug tub hluas pub thawj lawv tau thaiv Vaj Ncuab txoj hauv kev lawm, ces ib tug thiaj txawm nqis kiag saum nws tus xob nees, thiab muab nws rab phom Hmoob coj los tuav kiag rau ntawm tes thiab txawm hais rau Vaj Ncuab hais tias, Koj tab tom yuav taug kev tuaj mus dab tsi? Kuv xav paub seb koj lub npe hu li cas thiab nyob rau nag hmo ntawd koj tau tuaj so rau tom peb lub zos. Tam sim no hauv peb lub zos tau muaj neeg ploj neeg tuag lawm, yog li koj yuav tsum tau rov qab mus thaj tsob tej teeb meem no. Koj yuav mus qhov twg los koj mam li mus. Thaum tus hluas pub thawj loj siab ntshua thiab doom tawv tsawv tau thaiv Vaj Ncuab txoj hauv kev, thiab nws tau hais tag li ntawd, ces Vaj Ncuab thiaj txawm tuaj tod nres nroos thiab teb ntua hais tias, Kuv lub npe hu ua Vaj Ncuab, kuv tab tom yuav sawv kev tuaj mus rau teb chaws Nyab Laj. Hais txog nag hmo kuv yeej tau tuaj so rau hauv nej lub zej lub zos lawm, tiam sis qhov teeb meem tshwm sim ntawd kuv tsis paub. Yog nej xav paub hais tias tus neeg nyob rau tom nej zos yog leej twg tua, ces nej rov qab mus nyob twj ywm rau tom nej zos peb hnub mus rau tsib hnub tom ntej no. Yog muaj leej twg tuaj thov kev pab thiab ces tus ntawd yog tus nqis tes tua nej tus neeg nyob rau nag hmo ntawd. Thaum Vaj Ncuab tau hais tag li no rau peb tug hluas pub thawj ntawd, ces peb tug hluas pub thawj thiaj txawm teb rau Vaj Ncuab hais tias, Cas kuv saib zoo nkaus li koj hais tau yooj yim kawg li. Koj cia li npaj koj tus kheej thiab lem koj tus xob nees, peb cia li rov qab lawm tom zos tam sim no ces plaub ntug tag xwb. Thaum no Vaj Ncuab thiaj txawm teb rau peb tug hluas ntawd hais tias, Peb tug hluas, tam sim no kuv tuaj txog rau nrab ke no lawm, tej zaum kuv yuav tsis nrog nej rov qab lawm. Thiab kuv yog ib tug neeg uas kuv hais li cas ces kuv tsuas ua li ntawd xwb, kuv tsis nyiam leej twg los mus quab yuam kuv. Yog yam twg uas kuv tsis tau ua ces tej zaum kuv yuav lees tsis tau. Thaum Vaj Ncuab tau hais li no tag nrho rau peb tug hluas pub thawj ntawd, thaum no peb tug hluas pub thawj thiaj txawm muab kiag lawv peb rab phom coj los taw kiag rau Vaj Ncuab muaj li plaub tsib dag ntawd. Lawv thiaj txawm hais rau Vaj Ncuab hais tias, Yog koj tsis nrog peb rov qab puag tim zos, ces peb yuav ua kom koj hlwb txawv tam sim no. Vaj Ncuab thiaj txawm hais rau peb tug hluas ntawd hais tias, Peb tug hluas, kuv hais zoo zoo nej tsis yuav, nej nyiam kom siv dag zog nej mam li rov qab puas yog? Thaum no ib tug hluas pub thawj uas nres ntawm lawv peb leeg ntawd thiaj txawm muab kiag ob tug thawb ntiag. Nws thiaj nqus dag zog thiab muab nws rab phom Hmoob ntev muaj li ib dag ntawd nta kiag taw rau Vaj Ncuab. Ua cas tam sim ntawd tus tub hluas pub thawj ntawd nws txawm tib nyem nws rab phom no, ua cas nrov nrawj tam sim ntawd xwb yeej tsis nrov li. Nws txawm rov qab thau kiag tau ib lub kej thiab ib lub txhib xyoob nyob hauv nws lub hnab rov qab coj los nruab nkaus rau, nta kiag nws rab phom taw ncaj ncaj rau Vaj Ncuab taub hau. Tam sim ntawd nws txawm rov qab nyem thooj txhij no los ua cas tseem nrov nrawj li qub xwb. Vaj Ncuab thiaj txawm hais rau peb tug hluas ntawd hais tias, Peb tug hluas, kuv xav mas nej cia li zam kev rau kuv mus xwb, nej tsis txhob thaiv kuv txoj hau kev zoo li no. Vim kuv yog neeg tuaj kev deb tuaj, kuv tsis xav ntsib teeb meem thiab raug teeb meem rau leej twg. Thaum no ua rau tus hluas pub thawj uas nws tau muab nws rab phom los tua Vaj Ncuab muaj li ob teg ntawd tiam sis tsis nrov ntawd, ces nws plhu tib phob tag thiab tib dub tag, vim nws ntshai hais tias Vaj Ncuab yog ib tug neeg uas muaj tej yam dab tsi nyob ntawm nws tus kheej lawm. Tiam sis thaum no tseem tshuav ob tug hluas pub thawj nkawd thiaj tseem ua tawv qhawv thiab nkag nav taw kiag nkawd ob rab phom ncaj ncaj rau Vaj Ncuab. Ua cas tam sim ntawd Vaj Ncuab nyuam qhuav muab nws sab tes tib yoj tuaj mus xwb, txawm hnov ib qho dab tsi muaj li peb lub pob zeb txawm ya nrov nphooj tuaj rau peb tug hluas pub thawj ntawd plab, ua rau lawv ntog zom zaws nyob rau tam sim ntawd. Thaum no Vaj Ncuab thiaj txawm tuav nws tus xob nees thiab cab dhau ntawm peb tug hluas pub thawj no rau tom ntej lawm. Thaum peb tug hluas pub thawj lawv tau ntog rau hauv ces lawv mloog lawv tus kheej ces yeej hnov lub qawv hos lawv lub plab tuaj xwb. Ua cas tib pliag zoj Vaj Ncuab mus dhau thiab ntsiag zog muaj li ib pliag xwb ces lawv txawm hnov lawv tus kheej sib zog, thiab lawv maj mam peem ces maj mam sawv tau los mus zaum ua ke nyob rau ntawd. Tib pliag zoj thaum tav su dua uas yog lub hnub qaij nroos xwb ces peb tug pub thawj uas lawv tuaj ko taw tuaj txawm tuaj txog rau ntawm peb tug hluas pub thawj uas lawv caij peb tug xob nees no. Ua cas thaum lawv peb leeg tuaj ko taw tuaj txog rau ntawm lub tiaj nrag no, cas pom lawv peb tug xob nees ces noj noj zaub rau qab ke thiab qaum kev xwb. Mam li ua tib zoo ntsia no, ua cas pom peb tug hluas pub thawj ces lawv txawm zaum ua ke ua ib pawg nyob rau nrad, ho nyias nti nyias xwb yeej sawv tsis tau laib li. Thaum lawv peb leeg tuaj ko taw tuaj txog rau ntawd ces lawv thiaj txawm hais rau peb tug hluas no hais tias, yog ua cas nej ho tsis mus raws tus txiv neej Hmoob ntawd lawm es nej ho tuaj zaum li no lawm xwb? Peb tug hluas pub thawj thiaj txawm teb rau lawv peb leeg uas tuaj ko taw ntawd hais tias, peb yeej tuaj raws tau tus txiv neej Hmoob uas caij tus xob nees thiab hnav cev tsoos tsho Hmoob qub qub ntoo lub kaus mom dub ntawd, tiam sis peb hais nws yeej tsis kam nrog peb rov qab li. Thaum peb hais nws tsis yuav lawm peb twb muab phom twb kiag nws taub hau thiab peb nyem npaum li cas los cuag nkaus li peb cov phom no yog ib co phom uas qauj thiab phom tsis nrov li lawm. Thaum no peb tug txiv tsev pub thawj uas lawv tuaj ko taw ntawd thiaj txawm hais tias, puas yuav muaj tseeb npaum nej hais? Ua cas ib tug neeg es twb xuas phom twb kiag rau taub hau lawm twb nyem ua cas ho tseem tsis nrov thiab? Kuv xav mus ntsib seb tus neeg ntawd nws yog heev npaum li cas. Yog li thaum peb tug pub thawj uas lawv tuaj ko taw tuaj txog rau ntawm peb tug hluas caij xob nees ua ntej ntawd, thaum no peb tug hluas caij xob nees ntawd thiaj li txawm cheem lawv hais tias, tam sim no peb tsis txhob raws tus txiv neej Hmoob no lawm, txawm peb raws nws mus los peb yeej ua tsis tau li cas rau nws, kawg peb cov phom kiag twb tua tsis nrov lawm. Yog peb tseem raws nws thiab ces peb raws mus txog nws ces cuag nkaus li peb coj peb txoj sia mus rau nws txov pov tseg lawm xwb. Qhov nws tseg peb txoj sia nyob rau zaum no ces twb yog ib qho uas zoo lawm. Thaum no peb tug hluas pub thawj nrog rau peb tug txiv tsev pub thawj ntawd, lawv thiaj li ua ib siab rov qab los mus rau puag tom zos no. Thaum no ces lawv rov qab puag tom lub tiaj nyom no los mus txog rau puag tom zos, ces twb tsaus ntuj zuag lawm. Lawv mam li los txog kiag rau hauv zos, ua cas tus tswv zos pub thawj ntawd txawm saib mus rau lawv rau leej cas tsis pom coj tus txiv neej Hmoob uas yog Vaj Ncuab los txog li. Tam sim ntawd tus tswv zos no thiaj txawm ua tawv qhawv thiab ua heev hlo rau lawv rau leej ntawd uas mus raws Vaj Ncuab. Yog li peb tug hluas uas caij xob nees ntawd lawv thiaj txawm teb rau tus tswv zos pub thawj ntawd hais tias, hais txog tus txiv neej Hmoob uas koj hais kom peb mus raws ntawd ces peb yeej mus raws tau, thiab peb yeej cheem tau nws lawm, tiam sis vim nws yog ib tug neeg uas tsis dog dig thiab tsis yooj yim li peb xav. Kawg peb twb muab phom twb kiag rau nws taub hau thiab peb twb nyem los phom twb tseem tsis nrov qees. Thaum no tswv zos thiaj txawm ua tawv qhawv thiab heev hlo hais tias, puas yuav muaj ib tug neeg uas muaj txuj heev npaum li nej hais ntawm ko? Yog txog rau thaum uas nej twb muab phom twb nws taub hau thiab twb nyem phom tsis nrov lawm, ces txhais tau hais tias tus neeg ntawd yuav tsum muaj tej yam dab tsi txawv nyob hauv nws lub nrog cev lawm. Thaum no los tus tswv zos thiaj txawm rov qab hais rau lawv sawv daws hais tias, ua li tus neeg mob no peb twb nrhiav tsis tau tus neeg phem no hais tias nws yog leej twg. Cuag nkaus li peb tus neeg nyob rau hauv peb lub zos no txawm cia li yuav tuag dawb dawb thiab tag mus yooj yooj yim li no xwb. Thaum no peb tug hluas pub thawj ntawd thiaj txawm hais rau tus tswv zos no hais tias, thaum peb mus raws tau tus txiv neej Hmoob ntawd ces nws tau hais ib los rau peb hais tias, nws tsis yog tua tus txiv tsev pub thawj nyob hauv peb lub zos, tiam sis nws paub tus neeg uas tua tus neeg no, kom peb rov qab los rau puag tom zos no peb hnub mus rau tsib hnub tom ntej no xwb. Yog hais tias ib tug neeg twg nyob hauv peb lub zos no tuaj thov kev pab, ces tus ntawd yog tus tua tus txiv tsev pub thawj no. Thaum peb tug tub hluas lawv tau los mus hais li no rau tus tswv zos tag, ces tus tswv zos thiaj txawm hais rau lawv sawv daws, yog zoo li nej hais ntawm ko, ces peb cia li npaj muab tus txiv tsev uas nws tau tag sim neej no coj mus zais kom sai li sai tau. Peb hnub mus rau tsib hnub tom ntej no txwv tsis pub leej twg tawm mus liaj mus teb thiab tawm mus cuav zos rau lwm lub tsev. Nyias yuav tsum nyob rau nyias vaj nyias tsev xwb. Yog hais tias leej twg txawm tawm mus rau sab nraud thiab, ces lub txim tua neeg kuv yuav muab pov rau tus neeg ntawd thiab lub tsev neeg ntawd. Thaum no tus tswv zos thiaj txawm tau hais tag nrho li ntawd rau cov niam txiv pej xeem nyob hauv lub zos Pub Thawj no. Ces lawv thiaj txawm muab tus txiv tsev Pub Thawj uas tuag ntawd muab lub cev coj mus zais tag nrho. Lawv rov qab los nyob rau hauv vaj hauv tsev ces peb hnub ntawd yeej tsis pom muaj neeg tawm rau sab nraum zoov li. Txawm nyob ntsiag to thiab rhais nroj ntsuag qees nyob rau ntawm qhov rooj, cuag nkaus li lawv lub zos muaj dab los yog lawv tab tom caiv dab tsi. Tiam sis qhov no yog qhov uas lawv yuav ntes tus neeg tub sab los tias tus neeg tua neeg no seb nws yog leej twg. Thaum no ces tus yawg Phob Maj uas yog tus neeg txawj cov txuj ci khawv koob no, nws twb tsis paub hais tias nyob rau pem zos lawv tab tom cuab ntxiab dab tsi. Yog li txawm nyob rau hauv lub zos Pub Thawj ntawd peb hnub uas thaum lawv tau muab tus Pub Thawj nyob hauv lawv lub zos ntawd tau coj mus zais los coj mus faus tag, es lawv rov qab los mus nyob rau nyias vaj nyias tsev ntsiag to muaj li peb hnub txwm nkaus. Thaum no ces twb yog hnub thib peb uas sij hawm thaum twb yuav tsaus ntuj lawm. Uas yog cov neeg nyob rau pem zej pem zos no ces nyias yeej nyob nyias ntsiag twb to, thiab kaw qhov rooj khov kho yeej tsis lam tawm mus nrog ib tsev neeg twg sib tham dog dig nyob rau ntawm tog kev tej li. Ua cas txawm nyob rau hnub thib peb thaum yuav tsaus ntuj lub hnub qaij nroos ntawd, ua cas txawm pom tus yawg Phob Maj no nws txawm rov qab nrig nws tus pas maj mam deeg nyob rau paug nram qab zog tuaj rau pem zos loj pem no. Tus yawg Phob Maj no nws tseem tuaj ncig ib lub tsev zuj zus paug nram qab zog, thiab nws txawm hu cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos ntawd hais tias kom lawv muaj txhuv ces muab ib leeg ib qho txhuv noj rau nws, nws tshaib plab heev li. Tau muaj li ob peb hnub no ces nws yeej tsis tau noj mov li. Thaum yawg Phob Maj tuaj hu lawv heev dhau lawm ces tej tug kuj teb, ho tej tug ces kuj qhia kev kom yawg Phob Maj cia li tuaj lawm paug pem tswv zos tsev pem no xwb, es lawv cov tsev ces lawv yeej tsis kam qhib thiab lawv tseem caiv. Thaum lawv qhia li ntawd rau yawg Phob Maj ces Phob Maj thiaj li txawm ua tiag hu ib lub tsev zuj zus, maj mam taug kev tuaj mus txog rau paug pem plawv zos pem tswv zos lub tsev pem no. Mas nyob rau hauv tswv zos lub tsev mas lawv yeej npaj muaj li plaub tsib tug txiv neej yawg khov kho, lawv yeej nyob npaj hauv tsev hais tias yog tseem muaj tus neeg twg taug kev thiab dua kev tuaj thiab, ces cia li muab tus neeg ntawd zoj thiab khi tam sim ntawd xwb. Lawv txawm nyob hauv tsev thiab nyob hauv zos ib hnub twb yuav tsaus ntuj, ces lawv twb tab tom yuav npaj nyias rov qab mus rau nyias tsev thiab yuav los mus nrog nyias poj niam me nyuam pw nyob rau nram tsev no. Ua cas thaum yuav tsaus ntuj lawv tab tom yuav tawm tuaj mus pub qaib pub npua, txawm hnov ib tug txiv neej yawg laus mas taug kev puj pauv thiab maj mam deeg tuaj, thiab txawm hu thiab qw ib lub tsev dhau rau ib lub tsev. Thaum lawv taug kev, thaum tus yawg Phob Maj no taug kev tuaj mus ze kiag rau ntawm tswv zos lub tsev xwb, ces lawv sawv daws yeej poob siab nthav thiab xav ntsoov hauv siab hais tias tam sim no mas yuav tsum yog tus yawg Phob Maj no xwb, nws yog tus nqis tes tua tus txiv tsev Pub Thawj nyob rau hnub i ntawd. Yog li tam sim ntawd ces tswv zos thiaj txawm txhib rau lawv plaub tsib tug hluas uas nyob hauv tus tswv zos no lub tsev hais tias, nej cia li npaj txoj hlua kom khov kho, ib pliag zog nws tuaj hu txog rau ntawm no, ces peb cia li npaj mus qhib qhov rooj thiab muab nws pav tam sim ntawd xwb. Peb tsis txhob pub tus neeg no rov qab mus txog rau nram tsev lawm. Yog nws tseem mus txog rau nram tsev thiab ces nyob rau hmo no, peb lub zej lub zos no yeej yuav tsum muaj neeg ploj thiab muaj neeg tuag xwb. Thaum lawv sib tham nthawv nthav thiab npaj tau lub tswv yim tag nrho li ntawd, ua cas yawg Phob Maj txawm taug kev thiab nrig tuaj txog kiag rau ntawm tswv zos qhov rooj, txawm khob khob tswv zos lub qhov rooj thiab hais rau tswv zos hais tias, tshaib tshaib plab li es yuav tuaj thov ib qho txhuv mus hau noj, tau muaj li peb plaub hnub no tsis tau noj mov li. Tam sim ntawd ua cas lawv txawm qhib kiag qhov rooj no, txawm pom muaj plaub tsib tug txiv neej yawg khov kho thiab tuav rawv ib txoj hlua. Lawv cia li los muab tus yawg Phob Maj no vij vog thiab muab hlua khi kiag tus yawg Phob Maj ntxeev tis qaib, ces lawv txawm cab kiag mus rau nram tiaj xwb. Tam sim ntawd ces tus tswv zos Pub Thawj nyob hauv lub zos no thiaj li txawm qw nrov nrov kom cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos cia li tawm tuaj. Tam sim no lawv ntes tau tus tub sab no lawm. Yog li tam sim ntawd cov niam txiv pej xeem nyob hauv lawv lub zej lub zos thiaj txawm tawm zom zaws tuaj mus rau nram tiaj thiab saib seb tus neeg ntawd yog leej twg no. Ua cas lawv txawm ua tib zoo saib thiab ntsia tuaj mus, ua cas txawm yog tus Phob Maj uas txawj txawj tso dab nyob rau paug nram qab zog nrad. Thaum no los txawm yog kiag tus neeg uas sawv daws yeej npaj siab thiab ntshai rwg hais tias tsam yog tus yawg thaub quav yeeb nyob rau nram qab zog nrad xwb, tiam sis txog rau thaum kawg los ua cas tseem ntes tau kiag lawm thiab. Thaum no tswv zos pub thawj thiaj txawm txhib tau muaj plaub tsib tug txiv neej yawg khov kho los nyob ncig kiag tag nrho rau ntawm tus yawg Phob Maj no thiab txawm noog rau cov niam txiv pej xeem sawv daws hais tias lawv sawv daws pom zoo kom muab tus neeg no ua li cas. Yog li ib co kuj teb hais tias kom muab tus yawg Phob Maj no tua pov tseg, vim nws yog ib tug neeg phem uas txawj cov txuj ci khawv koob tsis zoo no. Ho ib co kuj hais tias kom muab nws coj mus rau txim, thiab ib co ces kuj hais tias kom tus yawg Phob Maj no them kom tau tus nqi taub hau uas yog tus neeg tuag ntawd. Tiam sis vim yawg Phob Maj no yog ib tug neeg uas quav yeeb xwb ces nws yuav them tsis tau tus nqi taub hau. Thiab tam sim ntawd los tab tom ncaj rau lub sij hawm uas tsaus ntuj lawm thiab, ces tswv zos thiaj txawm hais rau cov niam txiv pej xeem sawv daws hais tias, cia rau tag kis pom kev peb mam li phua txim rau tus neeg no. Nyob rau hmo no cia peb muab khi nyob rau ntawm no ib hmos, tag kis peb mam li sib ntsib nyob rau thaum sawv ntxov. Tag kis thiaj yog hnub uas kuv txiav txim rau tus neeg no. Thaum tswv zos tau hais tag li ntawd rau cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos Pub Thawj no, ces tswv zos thiaj txhib kiag tau muaj li tsib rau leej uas yog cov hluas Pub Thawj thiab cov txiv tsev khov kho, ib leeg tuav rawv ib rab riam ib rab phom thiab rauv taws ncig tag nrho rau ntawm tus ncej uas muab tus yawg Phob Maj no khi nyob rau nruab nrab thiab ntxeev tim qaib ntawd. Lawv txawm zov Phob Maj nyob rau hmo no ib hmos twb txog rau tag kis kaj ntug, lub hnub tawm liab pliv paug tim npoo roob lawm. Thaum no ces tswv zos nyob rau hauv lub zej lub zos los yog tias tus tswv zos Pub Thawj ntawd thiab cov niam txiv pej xeem nyob hauv lub zej lub zos ntawd, lawv thiaj txawm rov qab tuaj sawv vij vog thiab nyob pawg lug ntawd tos saib seb tus tswv zos yuav rau lub txim li cas rau tus yawg Phob Maj uas yog txawj cov txuj ci khawv koob dab phem no. Ces tus tswv zos Pub Thawj no thiaj txawm hais rau tus yawg Phob Maj no hais tias, tam sim no koj xav noj dab tsi thiab koj nqhis dab tsi, es koj hais rau kuv, kuv mam li txhib kuv cov neeg mus npaj tuaj rau koj noj nyob rau hnub no, vim koj yeej paub hais tias hnub no yog hnub dab tsi lawm. Thaum tswv zos tau hais tag li ntawd rau tus yawg Phob Maj no, ces tswv zos thiaj txawm ua tib zoo noog rau Phob Maj hais tias, koj puas lees hais tias tus neeg uas tau tuag dhau tau ob hnub ntawd, nws yog koj tua? Thaum no Phob Maj ua tus tsis lees thiab tsis paub txog dab tsi li, ces Phob Maj nws tsuas teb hais tias, hais txog nyob rau hmo ntawd ces kuv yeej nyob kuv rau paug nram tsev, yeej tsis muaj leej twg es pom kuv tawm tuaj rau pem no li. Thiab kuv twb hnov cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos no hais tias nyob rau hmo ntawd tau muaj ib tug txiv neej Hmoob taug kev deb tuaj thiab cab ib tug xob nees liab tau tuaj pw ncaj rau pem tus txiv tsev Pub Thawj no lub tsev, es tag kis pom kev thaum sawv ntxov ntawd xwb, ces txawm hnov hais tias tus txiv tsev Pub Thawj no tau tag sim neej lawm. Yog li nej twb paub hais tias zoo li no, ua cas nej ho muab lub txim pov rau kuv? Thaum no tus tswv zos Pub Thawj no thiaj txawm hais rau tus yawg Phob Maj no hais tias, hais txog qhov koj hais ntawm ko los yeej muaj tseeb kawg. Kuv twb txhib neeg kom lawv mus ntes kom tau tus txiv neej Hmoob uas hnav cev khaub ncaws Hmoob muaj lub tsho loj thiab ntoo lub kaus mom lev los yog lub kaus mom dub tsaus tsaus thiab npog ntsej muag ntawd. Tiam sis peb lub tswv yim tsis raws li peb txoj kev xav, thiab ib qho ntxiv tus neeg ntawd nws tsis yog ib tug neeg uas dog dig li peb no es peb yuav ntes tau thiab coj tau los yooj yim. Thiab tsis tas li ntawd los tus neeg uas yog tus txiv neej Hmoob ntawd nws twb qhia rau peb hais tias koj yog tus tua tus txiv tsev Pub Thawj nyob rau hnub ntawd. Thaum no tswv zos txawm hais npaum li cas rau tus yawg Phob Maj no los nws yeej tsis lees nws lub txim, thiab nws yeej tsis kam qhia hais tias nws yog tus nqis tes tua li. Vim nyob rau hmo ntawd nws tsuas siv tus nyuj tooj nyuj hlau tso khawv koob puag nram tsev tuaj xwb. Tiam sis vim Vaj Ncuab nws muaj txuj ci khawv koob thaiv, thiaj li ua rau tus nyuj tooj nyuj hlau ntawd nws thim rov qab thiab nws ya mus rau ib puag ncig ntawd, ces tab tom ncaj rau tus txiv tsev Pub Thawj uas nws tau ntiav tus yawg Phob Maj no, thiaj li tau tuaj mus nrau tus txiv tsev Pub Thawj ntawd. Yog li tus txiv tsev Pub Thawj thiaj li tau tag sim neej nyob rau sij hawm ntawd lawm. Thaum zoo li no, ces tus tswv zos thiaj txawm noog rau Phob Maj hais tias, yog koj hais tias koj tsis yog tus tua tus txiv tsev nyob rau hnub ntawd, ua li peb xav saib koj cov cuab yeej seb Ib txwm peb paub mas Kaj Paub txawj tso cov qe zeb nrog rau cov qe tooj, thiab tsis tas li ntawd los koj tseem muaj ob tug nyuj tooj thiab tus nyuj hlau. Ua li tam sim no koj muab puas tau koj cov khoom cuab yeej ntawd los? Yog hais tias koj muab tsis tau thiab, ces txhais tau hais tias tus ntawd ces nws yog koj. Thaum tus tswv zos tau nrog tus yawg Phob Maj no tham thiab nws tseem rov qab muab ib nqe lus uas nyuaj tshaj qub ntxiv rau tus yawg Phob Maj no. Vim Phob Maj nws yeej paub zoo hais tias nyob rau hnub ntawd nws tus nyuj tooj nyuj hlau uas nws tau tso tuaj ntawd twb tsis rov qab mus txog rau nram nws li lawm, ces tsis paub tej zaum yuav tsum yog tus txiv neej Hmoob ntawd nws ntes thiab tuav tau lawm. Nws txhob txwm tsis tso tus nyuj tooj nyuj hlau ntawd rov qab vim nws paub hais tias yuav muaj hnub no. Thaum no Phob Maj thiaj txawm teb rau tus tswv zos no hais tias, hais txog kuv cov khoom thiab kuv cov cuab yeej, ces muaj tej yam kuv twb tsis tau siv los ntev no lawm, thiab muaj tej yam kuv twb tsis muaj lawm. Thaum no tswv zos thiaj txawm nug rau Phob Maj hais tias, ua li yam uas koj tsis siv thiab yam uas koj tsis muaj nyob rau tam sim no, nws tshuav dab tsi, thiab nws ho tsis muaj dab tsi lawm? Thaum no Phob Maj nws ua tsis tau tes li cas, ces nws thiaj txawm hais rau tus tswv zos hais tias, tam sim no kuv tsuas tshuav cov qe tooj thiab qe hlau nrog rau cov qe zeb thiab tus nyuj hlau lawm xwb, ho tus nyuj tooj ces nws twb ploj mus ntev no lawm. Tam sim ntawd tus tswv zos thiaj txawm hais rau tus yawg Phob Maj no hais tias, yog koj twb qhia tau meej thiab tseeb li koj lawm, ces txhais tau hais tias rooj ntxiab no peb cuab mag nas, thiab peb paub tseeb hais tias tus neeg tua ntawd nws yog koj lawm. Qhov ib, koj thiaj muab koj tus nyuj tooj ntawd coj mus zais, ho qhov ob, koj thiaj li muab nws rhuav tshem lawm. Yog li thaum tus tswv zos thiab cov tub hluas pub thawj nrog rau cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zos pub thawj no, lawv tau hais li no rau tus yawg Phob Maj, ces Phob Maj nws tsis pom qab yuav teb li cas, vim hais tias nws tus nyuj tooj ces Vaj Ncuab twb muab ntes thiab tuav tau cia lawm, thiab yog ib rooj ntxiab uas cuab nas mag tsis dim. Thaum no Phob Maj nws ua tsis tau tes li cas, yog li tswv zos thiaj li txiav txim muab lub txim tuag rau Phob Maj, vim hais tias nws txawj cov txuj ci khawv koob tsis zoo thiab cov txuj ci khawv koob tso dab phem no. Yog li tswv zos thiaj tau txhib cov neeg ntawd kom lawv cia li muab tus yawg Phob Maj uas yog tus neeg laus txawj cov txuj ci khawv koob no tua thiab muab coj mus zais pov tseg. Yog tseem cia tus neeg no nyob txuas ntxiv lawm yav tom ntej thiab lawv lub zos haj yam yuav muaj teeb meem thiab muaj kev kub ntxhov kub tshaj qub. Thaum no Vaj Ncuab nws twb tuaj txog rau puag nram tus kwj deg uas yog lawv hu hais tias dej Naj Cheeb thiab Naj Mub los mus sib tshuam nyob rau nrad, thiab nws tseem yog ib tug dej uas loj thiab dav, ces Vaj Ncuab nws yuav hla tsis tau. Tam sim ntawd ces Vaj Ncuab nws tuaj txog rau ntawm ntug dej ntawd, Vaj Ncuab thiaj txawm nqis plhuav saum nws tus xob nees los. Ua cas tam sim ntawd txawm muaj ib co tub hluas daum pub yib pub thawj mas nyob rau sab dej sab tid uas yog sab ciam teb Nyab Laj sab tid. Lawv txawm tuaj tiv ntsia tuaj mus no, ua cas pom muaj ib tug txiv neej Hmoob mas caij ib tug xob nees nqis nyob rau sab dej sab tid lawm. Thaum no lawv thiaj txawm daws tau lawv ib lub phuaj xyoob mas dav li ib dag ho ntev muaj li 5 mev ntawd, caij hla dej tuaj mus tos Vaj Ncuab nyob rau sab dej sab tid no. Yog li txawm muaj li ob peb tug tub hluas daum thiab pub thawj, lawv txawm daws tau lawv lub phuaj uas dav li ib dag ho ntev li 5 mev ntawd. Lawv maj mam caij thiab nquam hla tus dej Naj Mub tuaj rau sab tim Nplog uas yog Vaj Ncuab thiab tus xob nees liab nres nyob rau sab tim no.